Allah. Ya Allah, masuaklah almarhumah istri ambo ko ka sarugo. Dan ampuni doso ambo nan banyak, ya Allah. Patamuan ambo jo inyo dalam sarugo nanti, beserta nabi-nabi dan rasul-rasul. Ya kan? Jan dicari lo ambo di Jakarta, bia itu se ambo tunggu. Sabab tangguang. Umua 71 ko kan nan cocok, umua 65 lo nan padusi. Padusi umua 65 tu kini lah nan asam urat, eh. Ya kan? Saraf terjepit, ya kan? Buto katarak, pengapuran lutuik, kolesterol, sakik gulo, sakik gilo, macam-macam. Nan ma nan ka diabehan? Ya kan? Dicari nan agak mudo, ya kan? Mungkin ndak lo jangga doh urang umua 71 lai sehat sarupo ambo ko, baistri jo padusi umua 50-an, ndak jangga kan, ndak? Nah, kali gagah jo ambo nampak. Lain. Cuma nan manjadi persoalan, dek bini ko mudo, tu basamangat ambo. Inyo manganduang ambo mati. Ambo karajo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balingka basimpang duo, jalan baru lalu malalak. Kok lai rugi ati taibo, kok baruntuang galak tabahak. Mudah-mudahan kito sadonyo bersyukur kepada Allah, apo pun yang terjadi dalam hidup ini. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan na'imin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamd, kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Nan kito muliakan Ketua IKB, baliau Ananda Angku Datuak Pangulu Kayo Nan Putiah, beserta seluruh bapak-bapak dan ibu-ibu kesatuan Balingka yang berada di Jakarta, mungkin terdiri dari niniak mamak nan baurek cakam ka tanah, jauah taunjam ka pitalo, panuahlah bumi di rumpunnyo, digampo indak tabokekkan, di badai alun ka taoliang, konon kok goyang angin lalu. Nan badahan cupak jo gantang, barantiang barih balabeh, badaun rimbun jo adaik, babuah kato nan bana. Tampaik batanyo dek rang banyak, panutan anak kamanakan. Juo nan kami muliakan, seluruh alim jo ulama, yang hadis Nabi mengatakan, "Al ulama warasatul anbiya." Ulama itu pewaris Nabi. Nan basuluah tarang di dunia, bendangnyo sampai ka akhirat. Kok duduak bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua. Tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan bata, aia janiah tapian suci, minuman anak di nagari. Hormat kami ka bundo kanduang, limpapeh rumah nan gadang, sumarak anjuang paranginan, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo, ambam puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang. Tawu di paneh ka malatuik, arif jo rantiang ka mancucuak, jaleh jo dahan ka maempok. Pandai balega di nan sampik, tawu batinggang di nan tidak. Dek santiang bundo batinggang, satitiak santan di kuali, masak kalio sikua kabau, harum satahun pajalanan. Sagantang bareh di tanak, kanyanglah urang saagamnyo. Mudah-mudahan bundo kanduang, sabagai ibu rumah tangga, mendidik anak di rumah, ada yang diberi tugas oleh Allah jadi guru, berbanggalah kita. Ada yang di Kementerian Agama, ada yang jadi dosen, ado nan kapalo julo-julo. Mudah-mudahan semuanya berhasil di bidangnya masing-masing. Amin. Ya. Nan kami hormati dan kami cintoi dan kami harapkan, anak kamanakan kami nan bujang-bujang, parik paga di dalam kampuang, pamaga koto jo nagari, pambangkik batang tarandam, papuih malu di kaniang, panjawek kato tangah medan, panyambuik tamu tangah rumah. Mudah-mudahan ananda ilmunya bertambah, rajin belajar, terhindar dari maksiat dan mungkarat, menjadi pemuda yang saleh, yang tidak melupakan diri, jati diri kita sebagai orang Minang yang tinggal di perantauan. Saya doakan, semoga para pemuda berhasil menggapai cita-citanya. Jauhi narkoba, jauhi minuman keras, jauhi LGBT. Ya kan? Kalau LGBT ndak baa doh, LGBT ndak buliah. LGBT tu apo tu, Pak Ustaz? Laki gapuak, bini tinggi. Tapi kalau LGBT badoso, ah. Lesbian, gay, biseksual, transgender. Di zaman Nabi Lut, orang yang melakukan itu dilintang pukangkan dek Allah nagarinyo, sampai sekarang ndak diuni oleh manusia. Saya doakan anak gadis kami, anak bujang kami, terjauh dari LGBT ini. Amin. Lai sehat sasadonyo, yo? Ba mangko urang kini mudo-mudo, kecek ambo. Kato urang, indak inyo nan mudo doh, apak nan lah tuo, cek. Jadi, karano urang tuo ko rasonyo ambo caliak ibu-ibu nan di muko ambo ko, ko sagadang anak ambo sajo. Nan duduak di ateh kurisi ko nan lah agak uzur. Tapi nan basimpuah ko sehat wal afiat. Kemudian mengenai gala, ya. Itulah urang Minang sebenarnya bukan membangga, ya kan. Tapi mungkin saja karena kami niniak mamak ini, seperti saya diberi gelar Datuak Marajo Nan Batungkek Ameh. Kalau iyo gala tu manuruik kenyataan, ya kan, nan tungkek tu kan lai agak sapanjang ko. Ah, dari ameh, bara ameh ka dibuek tungkek tu. Saindak-indaknyo tangah 2 kilo ameh. Ko indak patahnyo. Ambo bao siang malam mangaji ka Jakarta, ko ndak aman parjalanan. Jadi itulah gala urang Minang. Datuak Marajo Batungkek Ameh. Sebenarnya apa? Kamu itu diangkat jadi pengulu, panutan anak kamanakan. Apa yang kamu sampaikan itu ibarat emas sebenarnya. Kalau kamu mau mendalami apa arti pengulu. Ya kan? Jangan kamu berkata kasar. Jangan kamu suka marah. Jan suko manggadaian sawah dunsanak. Ya kan? Ha, maka perangaimu sama dengan emas disukai orang. Itu mungkin, ya. Itu mungkin, ambo ndak lo tahu pasti. Ya kan? Ha, kemudian Datuak Pangulu Kayo Nan Putiah. Kalau dicaliak kuliknyo kan itam. Ya kan? Ha, ini bapak-bapak. Apa sebenarnya? Agar hatinya bersih. Dia memutuskan suatu perkara yang terjadi sedikit keributan di anak kemanakannyo, inyo manyalasaian jo bijaksana. Ya kan? Jadi atinyo barasiah, putiah sarupo kain ganiah. Ha. Ya kan? Itu sebenarnya tujuannya. Jadi, kalau dia mau menyelesaikan kasus dengan kepala dingin dan hati yang bersih, maka dia akan menghukum aia janiah sayaknyo landai, jalan raya titisan batu, batamu cadiak jo nan pandai, paham duo manjadi satu. Tapi kalau hatinya ndak bersih, dikiak bibia ndak batangkai, disabuik lidah ndak batulang, batamu cadiak jo nan pandai, kamanakan nan bodoh mambayia utang. Ah, itu nan katonyo. Mudah-mudahan kita pangulu tahu apa sebenarnya beban yang dipikulkan kepada kita. Kalau ambo sabananyo, Pak, indak datuak lai doh. Karano diharapkan sudah pensiun di Semen Padang, pulang kampuang. Tanyato dakwah ko banyak di Padang dan anak-anak karajo di Padang. Ha. Makonyo ndak mungkin ambo mangikuti rapek-rapek pangulu di baso tu. Jadi gala ko lah bakisan, iduik bakarilahan namonyo. Jadi ambo kini diagiah gala Inyiak Tungkek. Tapi urang musajik ndak amuah. Nyo buek juo Datuak Marajo Batungkek Ameh. Ado ciek lai nan grogi ambo. Ha, nyo buek lo DRS. Ya kan? Ambo ndak pernah kuliah agak sari jo. Ilimu kurang, sikola tangguang, mangaji ndak sampai katam, sulik lah ambo bacurito. Ndak mungkin si bisu ka manyanyi, mustahil si lumpuah ka manari, baa lo si buto ka mambimbiang. Jadi, tapi di ambo, ambo padia salo nyo buek itu. Mungkin sajo DRS ko aratinyo dakwah raun sabalik. Ya kan? Pagi tadi di ma? Ah, di perumahan Qaryah Thayyibah. Namo musajiknyo Thayyibah. Sabanta ko di gedung Balai Sudirman. Itu urang Banua Ampu. Ndak tangguang raminyo. Ah, kini lah tibo pulo di Tanah Abang baliak. Ya kan? Di paguyuban urang Balingka nan tingga di Jakarta. Akan sasuai DRS tu. Dakwah raun. Ha, sabalik. Gitu. Beko malam ado jo lai, Pak Yas, ya. Ha, ado jo malam lai. Kan? Jadi doaan ambo yo anak-anak ambo supayo urang gaek ko sehat juo. Banyak undangan nan ka dipanuahi lai. Umuanyo lah 71. Mukonyo lah mulai bantuak taruang bauak. Iya kan? Ha. Kulik lah kandua. Ya kan? Gigi lah gugua, uban lah batabua. Ya kan? Duduak lah suko mau maunjua. Saketek ari lai pintu kubua. Tapi doakan jugalah dulu, ya Allah. Berilah kesehatan Ustaz Ristawardi tu. Ado kapatang kaba baiak dari urang Banua Ampu juo. Beliau tu pengusaha, mandadak sajo mamintak ka Pak Yas Umar untuk memberikan dakwah di rumah beliau, kesatuan urang Minang di perumahan tu. Nah, para jemaah yang terhormat, bapak-bapak dan ibu-ibu, jadi itu namonyo buah salek ya, Pak. Buah salek ko kadang-kadang gadang dari buah asa. Ya kan? Ha, ha. Ya kan? Ha, itu tantu. Iya, kandak ketek bana. Ha, itu nan namonyo buah salek. Ya kan? Alhamdulillah. Jadi masih banyak. Ah, di situ tu ado urang Banua Ampu tu nan pulang dari Inggris. Buya, Buya lah viral di Inggris di urang Minang. Suatu saat kami imbau yo Buya, akan jauah tu. Iya kan? London. Iya kan? Tapi itu lataknyo di balakang Piaman tu, nyo ndak bara. Iya kan? Nan mambateh lauik sajo. Kalau iyo pai ambo ka sinan, ya kan? Kan paralu jo kesehatan tu. Udaro babeda. Jadi ya, kecek kawan-kawan di Padang nan samo Ustaz, Buya, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamatian istri dibawo bajalan-jalan dek Allah dari langik nan partamo ka langik nan katujuah. Buya kamatian bini, nyo bawo dek Allah bajalan-jalan Bardakwah kamari pai kini dalam ari nan satahun ko. Ambo agak-agak iyo lo. Urang kamatian bini ko kalau duduak se di rumah tu bitu se. Ndak tantu nan ka dibaco. Situmbuak jo Batusangka, Pitalah jo Bungo Tanjuang, inai ditumbuak kuku tangga, cincin sudah jari lah kuduang. Kalau niaik ambo, andaknyo sampai lo umua pernikahan ko 50 tahun. Itu kato urang pernikahan emas. Kalau sampai 50 tahun. Kiro Allah maagiah ambo 42 tahun 3 bulannyo. Cuma syukurnyo anak dapek limo, cucu 11 baru. Baru tu, ya kan? Bab itu induak-induaknyo ko mudo-mudo, ya kan? Kan bisa ajo batambah ciek lai. Ha, itu. Jadi cucu 11, anak limo. Jadi 42 tahun 3 bulan lah pai ibu tu, nyo tinggaan ambo. Ya kan? Tapi itu nan maatur Allah. Ambo mohon ka ananda, kok ka pisah jo suami, pisah model itulah. Ya kan? Maningga ciek tu ka baa kecek awak. Ya kan? Ndak dapek dek awak tu. Jangan pisah hidup ini, nak. Kita orang Minangkabau, manjago citra diri Minang. Kalau dapek awak urang Minang ko dapek balaki, bak punco lakek ka ulu nak, lilin ambalau parakeknyo. Ka tangga raso tak mungkin, antah ko garak dari Allah, lah nyawo sajo mamisahkan. Kalau carai iduik taniayo anak-anak awak, iyo apo ndak? Rancak jo duo mancarian anak pado sorang-sorang. Ha, iya kan? Ado urang mausulan, "Buya, ganti malah." Ha. Ambo jawab jo pantun. Tambilang tanti batanti, satanti ambiak panaruko, panaruko sawah dikajai, kok ilang bisa diganti, tapi pangganti indak ka sarupo, indak sarupo saparangai. Bini ambo tu, Bu, kutiko ambo nikahi umua 19, ndak tangguang rancaknyo. Iko manuruik ambo, yo. Ambo ndak mintak persetujuan jamaah doh. Manuruik mato ambo rancak bana. Nan kaduo, kuah talenggang ka nasi. Inyo anak mamak. Iya kan? Ha, iya. Pipinyo pauah di layang. Iduangnyo co dasun tungga. Daguaknyo labah tagantuang. Bulu mato samuik baririang. Hanyo galak bapiciang tu. Kalau nyo minum aia putiah ko, nampak mailia se. Jadi ambo mamohon ka Allah, ya Allah, masuaklah almarhumah istri ambo ko ka sarugo. Dan ampuni doso ambo nan banyak, ya Allah, patamuan ambo jo inyo dalam sarugo nanti, beserta nabi-nabi dan rasul-rasul. Ya kan? Jan dicari lo ambo di Jakarta, bia itu se ambo tunggu. Sabab tangguang. Umua 71 ko kan nan cocok umua 65 lo nan padusi. Padusi umua 65 tu kini lah nan asam urat, eh. Ya kan? Saraf terjepit, ya kan? Buto katarak, pengapuran lutuik, kolesterol, sakik gulo, sakik gilo, macam-macam. Nan ma nan ka diabehan? Ya kan? Dicari nan agak mudo, ya kan? Mungkin ndak lo jangga doh urang umua 71 lai sehat sarupo ambo ko, baistri jo padusi umua 50-an, ndak jangga kan, ndak? Ha. Kali gagah jo ambo nampak. Lain. Cuma nan manjadi persoalan, dek bini ko mudo, tu basamangat ambo. Inyo manganduang ambo mati. Ambo karajo. Ambo karajo se. Bialah tingga jo anak se. Bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin, kama lo pai kaji ambo tu. Ya. Yang intinya begini ya, Nak. Kalian jangan pisah-pisah dengan suami, ya. Berkekalanlah sampai Allah yang memisahkan, berpisahnya nyawa dengan badan. Kalau ada dalam diri kita masing-masing ini kekurangan, jangan dipojokkan kekurangan itu. Lihat di sudut yang lain, ada kelebihannya. Maka di dalam diri kita pasangan suami istri itu ada plus minusnya. Ya kan? Tidak semuanya jelek dan tidak semuanya baik. Nah, terjadinya pertengkaran itu biasa. Namonyo pariuak jo sanduak. Ibu-ibu kalau mamasak di dapua, kalau ndak dikacau samba tu, anguih sabalahnyo ndak? Ah, yo, dikacau jo. Sapandai-pandai awak maaduak, balangkang sendok jo kuali. Pasti bagesoh sendok jo kuali. Tapi jan kuali pacah, jan sendok patah, jan samba taserak. Ya kan? Itu saja yang kita jaga. Kalau suami kita agak, apa namanya, temperamental, agak tinggi emosinyo, jan dilawan. Iya kan? "Apak kau je. Apak lah lamo maningga dah. Jan uda baco jo, badoso awak." Itulah ibu liek di TikTok mungkin. "Amak kau je. Amak pai baralek baru dah. Kok ado pasan uda awak sampai beko." "Pandie kau. Ambo yo lah PSD nyo dah. Uda ka lai sarjana. Ajalah ambo." Ya. "Gilo kau." "Iyo malang nah uda dapek bini gilo." Ya, nah, itu se. Dipaluruih se. Kalau apak ang lo kecek awak, kenyo cakak. "Apak kau je, apak ang lo je." Sansaro awak ni. Ya kan? Dan jangan sekali-kali kalau ibu-ibu marah kepada suami, manyasa den kawin jo uda, jan. Itu kito maupek Allah. Ketika kita akan bertemu dulu, diperkenalkan, latakanlah awak ndak pandai pacaran. Pacaran tu ndak, awak ndak pandai tu. Bab itu, badoso. Badoso sabab dibawo-bawo urang nan alun nikah jo awak. Cuma ambo lah talonsong dulu, dek ndak tahu. Tu kan. Talonsong. Kini se ambo minta ampun lai. Jadi, nan bujang-bujang ndak usah pacaran. Kalau dicaliak raso-raso sasuai, nikah nak. Pacaran ko samo jo kredit Honda, 5 tahun abih ari dinyo. Iya kan? Ha, itulah nyo cubo-cubo jo kalio ko. Alah pucek randang ko lah masak. Iya kan? Ha, tu. Ha, jadi langsunglah kita menikah. Sengaja aku menikah, membangun rumah tangga bahagia, berdasarkan hukum Allah Subhanahu wa Ta'ala, kekal selama hayat di kandung badan. Ya Allah, kalau meninggal di antara kita, ampunkan dosa pasangan hidup saya ini. Pertemukan saya dengannya di dalam sorga nanti, ya Allah. Itu. Kenapa? Karena dia di sorga nanti juga cantik seperti dulu. Karena di sorga tu ndak ada orang tua. Ya kan? Urang-urang sakik lutuik kan ndak ado di sarugo tu. Sehat sadonyo. Gigi-gigi asli baliak dibuek dek Allah. Ndak ado gigi palsu itu di sorga itu. Semuanya ndak ada yang fana lagi, tapi kekal. Ya kan? Umur kita kekal, muda kita kekal, sehat kita kekal. Kalau di dunia ko salamo sehat, beko suatu saat kita sakik. Itulah dunia. Makanya dunia ini ndak kekal, semuanya berubah. Akhiratlah kampung yang kekal itu. Kekal yang baik itu adalah surga. Tapi manakah yang banyak orang masuk surga dengan orang masuk neraka? Kalau kita lihat surat Al-A'raf ayat 179, Pak, ternyata banyak isi neraka. Mudah-mudahan kita ndak termasuk itu. Amin. "Walaqad zara'na li jahannama katsiran minal jinni wal ins." Sungguh akan Kami penuhkan neraka Jahanam itu dengan jin dan manusia. Jadi, ndak ado harimau, ndak ado gajah, ndak ado sipasan, ndak ado ula, ndak ado naniang, ndak ado panyangek, ndak ado labah. Nan masuak narako tu jin ciek, urang ciek. Mudah-mudahan ndak ado urang balingka nan masuak narako. Amin. Ya. Itu. Jadi, tempat yang baik itu namanya sorga. A sababnyo banyak urang masuak narako tu, Pak Ustaz? Lahum qulubul la yafqahuna biha. Inyo diagiah hati dek Allah, tapi hatinyo ko ndak amuah mamahamkan paraturan Allah. Taruih salisiah batuka saruang, sairiang batuka jalan. Anjan kecek Allah, iyo je no. Ya kan? Ah, itu nafsu, namanya nafsu amarah. Jadi, hatinyo ndak nyo ambiak paga untuk mengenang kebesaran Allah. Iyo di hati kuncinyo sagalonyo? Iyo. Kalau ado urang gagal bacinto, agak je. Ati jantuang di mana nan ramuak sajaknyo putuihan ko. Ha. Iya kan? Jadi, itu sabananyo Nabi nan mangecek cak itu. Ah, kecek Nabi, "Inna fil jasadi mudghah." Di dalam tubuh manusia itu ada darah beku. "Iza salahat, salahal jasadu kulluhu." Kalau baik darah beku yang segumpal itu, baik pula seluruh tubuh. "Wa iza fasada, fasadal jasadu kulluhu." Kalau rusak dia, rusak pula seluruh tubuh. "Ala wahiyal qalb." Dia itu namanya hati. Ni, iyo, lah gapuak nah tetangga awak tu kini, iyo ni, iyo, ati no sanang. Ndeh, urang nan samo dek awak tingga dahulu di Pluit tu, kini lah kuruih badan no ni, tingga kulik pambaluik tulang se lai. Iyo, laki no babini sadang no manganduang, no lah makan ati. Ambo pai baralek kapatang ko ka kampuang. Anak daro mudo marapulai gaek, ba mangko amuah no, ati no kanai. Iya kan? Ha. Lah lapeh dari pinjaro, ndak barubah parangainyo doh. Inyo kareh hati. Iya kan? Semuanya standarnya hati. Jadi, hati yang tidak mengingat kebesaran Allah, ati itu ndak diambiak paga. "Lahum qulubul la yafqahuna biha." Orang ini masuk neraka kalau dia ndak tobat. "Walahum a'yunul la yubsiruna biha." Mereka punya mata, tapi ndak memandang aturan Allah. Ya kan? Aturan Allah ma nan dahulu jo nafsu awak? Dahulu aturan Allah. Jadi, nafsu nan ka ditunduakan ka aturan Allah. Sarupo Buya kini ko kan pakai peci. Peci itam ko peci nasional, tapi nan banyak mambuek urang Bukittinggi. Ya kan? Ado namonyo peci buatan Haji Sarbaini, ado namonyo Haji Mukhtar Is, ya kan? Ado Haji Sutan Kayo. Ha, sabalun ambo lanjuikan kaji ko, ambo batanyo ka ibu-ibu, lai buliah? Lai. Baa mangko ustad ko dibuekan teh talua? Takok lah. Ado nan takok? Oh, itu yo. Yo. Itulah pusek jalo kumpulan ikan bana. Tapi panyababnyo, ha. Iya kan? Ayam tu kalau batalua kan ustadnyo imbau. Sudah kalua taluanyo tu, "Ustad, ustad, ustad." Ha. Baisuak batalua lo nyo ciek lai. "Ustad, ustad, ustad." Baisuak batalua nyo ciek lai. "Ustad, ustad, ustad." Lai tahu ibu aratinyo tu? Buekan ustad tu teh talua. Jan aia putiah ka di aia putiah se diagiahnyo. Ah, itu sabab. Rupo pangurus tahu bana. Sabalun ambo mancuritoan itu, lah nyo buekan teh talua. Ya kan? Alhamdulillah. Jadi, mata kita ini untuk memandang kebesaran Allah, untuk memandang yang disuruh Allah, dan tidak memandang apa yang dilarang Allah. Ah, mato ko sembarangnyo pagunoan sajo urang. Ya kan? Ha. Atu mangkonyo masuak narako banyak. "Walahum adhanul la yasma'una biha." Mereka punya telinga, tapi telinganya tidak dipergunakan untuk mendengarkan peraturan Allah. "Ulaika kal an'am." Mereka itu kayak hewan. "Bal hum adal," bahkan lebih sesat dari hewan. "Ulaika humul ghafilun," itulah orang-orang lalai. Nauzubillah min zalik. Baco tu, Bu. Nauzubillahi min. Walaupun manusia tu banyak masuak narako, ya Allah, kami urang Balingka ko jan, ya Allah. Kami saiyo sakato, bia di kampuang, bia di rantau, ya Allah. Kami agiahan tanah kami untuak jalan, untuak mahindarkan macet, ya Allah. Oh. Kalau ndak amuah urang Balingka maagiahan tanah ka jalan, lai ado jalan ka Cincin tu? Indak. Iya kan? Alhamdulillah. Ba mangko tahu, Ustaz, ambo lalu ka sinan. Ambo diimbau dek Sutan Makmur mangaji ka surau nan dibuek istri Pak Anas tu. Akan baitu awak ka sinan, ah, tu baitu liak. Tu ko namonyo Balingka. A nan ati awak jan mode itu tu. Babelok ka nian, babelok kamari, ndak ado pandirian. Jalan ka Balingka, bialah. Nan ati awak jan. Iya kan? Benarkah ada orang hatinya ndak bisa memahamkan? Di Jakarta ko ado ndak? Urang ndak mati covid, pi dikecekan covid. Nyo dek dapek pitih, ado ndak? Manga di Jakarta, di Padang se ado. Nah, ini bapak-bapak. Coba bayangkan, bara doso urang ko di akhirat nanti. Karena mati covid diselenggarakan menurut itu, dia tidak dimandikan, dia tidak dikapankan. Iya kan? Dikuburkan saja begitu. Iya kan? Karena uang. Pitih tu sampai di ma? Ha. Sampai tenggorokan. Ah, sinan lamak sampai sikonyo, Bu. Ibu buliah tes, baiko makan martabak Mesir gak tigo, kalalok. Iya kan? Ha. Lah, kan kalua pagi buang aia tu. Iya kan? Ah, masuak ka plastik buang aia tu. Simpan. Sudah tu bisuak barasiahan paruik ko sadonyo, jan ado nan dimakan nan lain, atau makan singkong abuih. Kapalo batang dibaso ubi Perancih di Padang. Ya kan? Ah, tu namonyo. Ah, makan lo itu gak limo potong. Ah, kan tacik lo pagi. Ah, bau ni ma nan busuak. Samakin lamak nan dimakan, samakin busuak baunyo pagi. Jadi enaknya itu hanya di sini. Lapeh dari itu ndak ado lai. Samo se antaro singkong jo martabak. Malah kalua pagi buruak martabak busuak. Ah, itu enak. Dan kita di dunia ini yang diutamakan kan makan lo. Canyo lah urang pai marantau tu deh, Bu. Manga ka rantau, mancarian paruik ndak barisi, mancarian pungguang ndak basaok. Daripado bacakak jo galang-galang, bialah bacakak jo urang. Ah, tu. Paruik. Ha. Jadi, paruik ko untuak panyimpan makanan. Untuak panyimpan padi namonyo lumbuang, untuak panyimpan nasi lambuang. Saketek sabanta namonyo. Lumbuang ciek, lambuang. Iya kan? Jadi, kaum muslimin yang terhormat, mata yang tidak berfungsi kepada kebenaran, hati yang tidak mengingat kebenaran, telinga yang tidak mendengarkan kebenaran, orang itulah yang jadi isi neraka. Tapi isi sarugo banyak jo. Sia tu? Pertama adalah nabi-nabi dan rasul. Sudah itu siapa lagi? Para syahidin, orang mati syahid. Sudah itu apa lagi? Para muttaqin, orang takwa. Sudah tu siapa lagi? Orang salihin. Orang-orang saleh dan orang salehah. Jadi kita carilah tiket ke sorga. Pertama apa? Bina rumah tangga seaman-amannya. Kok batanyo urang ka awak, bisa awak manjawek sarupo Nabi. Nabi ditanyo urang, "Baa rumah tangga engkau, ya Rasulullah?" "Baiti jannati." Rumah tanggaku kayak sorga bagiku. Jadi, keberhasilan seseorang di luar, di masyarakat, dengan yang lebih luas lagi cakupannya, itu kuncinya keberhasilan di rumah tangga. Ya kan? Kalau bini kami bacilalek di bibia, ba, Pak Ustaz? Mantiak bijak, co peluru Rambo muncuangnyo. Taratat, tatat, taratat, tatat, tatat, tatat. Saba se awak, jan dilawan. Aniang se awak, tu dukuang anak kalua. Kok ado yo anak nan ketek, yuang. Tibo di lua di teras rumah tu. Kok ndak ado ang mah, jak sari amak ang ko den tingga. Pilek tasangkuik sayang jo waang ko ah. Tasangkuik jo sayang jo amak. Ya kan? Jadi, apak-apak jangan emosi. Ya kan? Tu yang kedua, Bu, Pak. Istri-istri kita ini, termasuk istri saya, itu ada sifat yang tidak bisa hilang dalam dirinya, pelupa. "Diak, balian uda rokok beko yo." "Jadi," kecek. Tibo pulang deh, lupo dah. Ah, jan berang. Pai se awak lai kayuah sepeda. Pai se bali lai. Banyak kauntuangannyo bini palupo ko, Pak. Iya kan? Ah, kauntuangannyo. Ambo, anak ambo nan kaduo, nan mairiang ambo kamari tu, ah, tu sonsang tu. Kakinyo lahia dulu. Kapalo kudian, tasangkuik lihia. Ditelepon ambulan ndak kunjuang tibo. Jadi bausaho jolah dokter di Indaruang. Kalua jo nyo nan jadi. Tapi urang rumah ambo, "Bu Bidan, izinkan suami ambo ka tampek ambo ko yo." Bapaciknyo ka bahu ambo ko. Sakik bana dah. Iya kan? Ndak tangguang sakiknyo dah. Manangih tabik paluah tu. Anak tu tibo di lua, ndak lo pandai manangih, dek tasapik lihia tu mungkin. Lah 10 minik nyo bitu-bituan di bidan. Paonyo, pungguangnyo, baru kalua tangih saketek. Kini ndak tangguang gadang badannyo. Iya kan? Sapa itu sakiknyo baranak malahian anak sonsang tu. Ah, 2 tahun sudah tu nyo lupo baranak aja lai. Iya kan? Tu. Sampai anak li, ndak takana sajo nyo sakik anak sonsang tu. Lupo sajo. Ah, itulah kauntuangan awak laki-laki kalau bini palu. Jan pambangih jo, Pak, ka bini, ndak? Lai tadanga dek Apak tu? Jan pambangih jo. Bangih tu ndak ka manyalasaian masalah. Iyo tu. Ado anak urang sampai 11. Ado anak urang sambilan. Abang kok bisa tu? Dek lupo. Lupo tu sakik. Nah, tu nah, tu. Ya kan? Nah, tu. Nah. Kemudian, bapak-bapak, ibu-ibu, untuk lancarnya kebahagiaan rumah tangga itu kuncinya apa? Ya kan? Yang pertama, memahami sifat masing-masing. Ya kan? Laki-laki menimbang dengan otak, perempuan menimbang dengan perasaan. Contohnyo, Pak, ada suami pekerja berat, becaknyo ndak becak motor doh, becak tu tagadiak pinggang jo batihnyo mangayuah tu mah, Pak. Baban barek. Tibo di rumah lah abih aia putiah ko duo galeh. "Diak, buek uda kopi satangah." Ah, kecek bininyo, "Da, itu dispenser sudah den bali. Ado sinan kopi luwak, kopi ginseng. Buek se lah di uda surang, ko anak den manangih." Nah, jadi perempuan menimbang dengan perasaan. Ibonyo jo anaknyo manangih daripado suaminyo auih. Ya kan? Sabananyo anak manangih kutiko ketek tu biaso ndak? Buekan suami, Bu, kopi dulu. Ndak ka mati ke anak tu manangih. Tapi padusi banyak ndak muah baitu. Nyo nimbang perasaan. Kalau laki-laki ko perasaan kurang. Ya kan? Pai ka pasa tu jo bininyo, ka mall tu, ah. Nampak padusi rancak, nyo lamo tamanuang caliak. Ya kan? Perasaan ndak ado jo bini pai. Ya kan? Kan? Hanyo picik tu laki di bininyo. Ah, nan mancaliak ko, ko ado aja. Ah, pertimbangannyo tinggi. Ya kan? Pertimbangan tinggi. Kalau iko diapoan, iko diapoan, ah, iko akibatnyo. Ah, padusi sarik je tu. Nyo manimbang jo memahami kekurangan itu. Jadi kito timbua manimbuakan. Nan lakuang ditimbun dek nan tinggi, lurah ditimbun dek nan bukik. Semuanya saling melengkapi. Ya kan? Atu mangkonyo anak daro jo marapulai, bak talam jo tuduang saji, bak kapuran jo saoknyo, sikua ikan, sikua kulari, samo tajalo kaduonyo, ciek bulan, ciek matoari, samo bacayo kaduonyo. Kalau ndak ado lah malam bulan, kiro-kiro baa jalan? Nah, kalau ndak ado matoari siang, akan gelap. Jadi bulan jo matoari sama-sama menarangi. Suami istri mencukupi di rumah tangga. Lebih-lebih kalau dibekali dengan nawwiru buyutakum bis salati wa tilawatil Quran. Kalau dijalankan hadis Nabi ini, Bapak Ibu makin bahagia. Apa itu? Hidupkanlah cahaya di rumah tanggamu dengan salat sunat dan baca Quran. Baa mangko salat sunat? Salat wajib tu ka musajik. Berjamaah. Berjamaah kalau laki-laki, ya kan? Nyo ndak musafir. Ndak ado salat di musajik, tu laki-laki salehah no. Nah, laki-laki ko ndak salehah doh, tapi saleh. Nah. Si Katik mati tarambau, ka ladang mambao ladiang, luko lah pao kaduonyo. Ndak Katik iko doh. Suami istri di Minangkabau, ambiak umpamo aua jo tabiang, sanda manyanda kaduo. Jadi aua mangko ndak runtuah, dek ado tabiang. Tabiang baa mangko ndak taban? Dek ado aua, ndak rancak kito manjando kalau mudo tu. Ananda kalau mudo, misalnyo mati suami, capek ganti. Rancak jo siriah bajunjuang. Ndak jadi karakoknyo tu. Kok sempat siriah jadi karakok, iduiknyo di ateh batu, urek nan sirah jadi kuniang, daun nan mudo jadi masiak. Ah, buruak lo sarupo ambo ko. Iko namonyo junjuang ndak bakacang. Ya kan? Junjuang lai malua se junjuang ko. Kacang mambalek ndak ado. Antah nama nan malang. Kacang ndak bajunjuang, junjuang ndak bakacang. Ha, samo se. Cuma kalabiahannyo ambo lah gaek, itu se. Kok mudo ambo ko, sapakan sudah tu ambo bini. Ya kan? Bab itu laki-laki ndak pakai idah. Maningga bini jam 6 pagi, jam 6 lewat 10 lah buliah bini mah. Kalau lai ndak ado parasaan, eh. Ha. Buliah. Buliah. Nah, ya. Ah, kalau padusi harus ditunggu 4 bulan 10 hari. Kenapa? Andaikan dia bergaul dengan suaminya sebelum meninggal itu, tinggal bibitnya dalam rahim, dikehendaki oleh Allah jadi anak. Kalau 4 bulan 10 hari, itulah nampak basonyo manganduang. Ah, itu. Supaya apa? Menjaga keturunan tadi. Supaya jelas siapa bapaknya. Ya kan? Coba bayangkan kalau perempuan berzina sedang dia bersuami, nan tingga tu bibit urang nan bazina jo inyo ko, lakinyo ko dek lah tamakan cik barandang, ya kan? Ah, keceknyo anaknyo juo. Ah, nyo arami anak urang. Kecek urang, labiah rancak jo cik barandang tu lai, kumannyo lah mati. Kalau cik matah tu, banyak kumannyo. Ya kan? Jadi berbahaya. Orang berkeluarga berzina yang perempuan dengan laki-laki lain daripada anak gadis berzina. Maka orang berkeluarga ini kalau berzina dalam Islam, itu dirajam sampai mati. Untuang sajo di Indonesia ko lai negara Pancasila. Ya kan? Ndak dilakukan itu doh. Sabab urang Islam untuk menjalankan hukum Islam sajak dari Pak Soekarno dihalangi. Ndak boleh. Walaupun dia mayoritas. Apalagi sekarang. Ya kan? Apalagi sekarang. Malah Islam itu dihina, dikebiri, dibuek Islam-Islam tandiangan. Ya kan? Bermacam-macam cara orang kini untuk mengaburkan aturan Allah. Tapi bisakah? Saya yakin tidak. Wa yamkuruna wa yamkurullah, wallahu khairul makirin. Nah, yang kedua, an tat'amaha idza ta'imta. Ya kan? Manyadiokan makanan untuk keluarga di rumah. Ah, tu tugas laki-laki, supayo rumah tangga bahagia. Nan namonyo kampuang tangah ko ndak bisa dijanjian. Sadang puaso, se kan talok dek awak puaso. Tapi 2 minik ari ka puaso, ado urang pisang lah nyo kubak tu, muncuangnyo lah nyo ngangoan. Ya kan? Manunggu sirine babunyi. Ha. Ya kan? Nyo sapo dek anaknyo. Baru ya, buliah nanti tingga masuak se lai. Ha, urang bapuaso tu. Nan saketek tu lamo rasonyo. Yang setengah menit waktu berbuka akan masuk tu lah lama. Ya kan? Jadi, ada orang mau beristri, tapi ndak mau memberi nafkah. Salah. Ya kan? Ambo dulu, ibu-ibu, ambo ka karajo PT Semen Padang. Bara gaji ambo tu, ambo agiahan sado ka inyo. Untuak balanjo, Pak Ustaz, bah, ambo tiok malam diimbau urang ngaji ko. Kalau di Padang, sajak tahun 83 lah viral. Ya kan? Ndak kini doh. Kini ko dek dimasuakan urang ka YouTube. Ah, viralnyo kalua. Iya kan? Ha. Kaum muslimin, para jamaah yang terhormat, honor-honor dapek mangaji ditakdirkan Allah tu, itu. Sabagian bagiannyo ka inyo. Ba ndak ka diagiahnyo anak mamak. Untuak a awak pitih tu. Tapi istri ambo tu ndak baa ambo kecek doh yo. Inyo ndak pariuak tirih doh, Bu. Pandai manyimpan pitih, walaupun inyo ndak bapandidikan tinggi. Nan babayo bini ko rancak, manggaya santiang, dibawo ka tangah ndak kalah, tapi pariuaknyo tirih. Kalau pariuak tirih, bara nan ka masiak kayu, ndak mau iduik api doh. Siko bautang, siko bautang, siko bautang. Blender bautang, magic jar bautang, ya kan? Rice cooker bautang, magic jar bautang, mixer bautang, vacuum cleaner bautang, meja makan bautang, kurisi. Nan lawaknyo rumah-rumah kontrak, anyo bali oto bautang. Iko urang ndak punyo planning iduik ko. Ado urang malingka nan model tu? Kalau ado, ubahlah parangai kalian lai. Bautang tu mangabek awak, kato Nabi. Iya kan? Baa, urang bautang, kato Nabi, hammun fil lail, wa mazallatun fin nahar. Susah lalok malam, malu bajalan siang ari. Bautang di lapau siko ndak dibayia tu. Bautang lapau siko ndak dibayia. Ah, jalan awak tambah kurang tu. Mainda-inda. Kadang-kadang tapaso lalu ka sinan. Urang lapau tu batuak, awak takajuik surang tu. Ya kan? Kecek awaknyo ka mintak, oh. Ya kan? Jadi awak kalau ndak barutang dalam iduik ko lapang lah. Walaupun ndak ado di rumah benda-benda modern, tapi awak tainda dari utang. Itulah urang nan baruntuang. Ya kan? Nah, jadi ibu-ibu jan pariuak tirih ndak? Supayo suami bajaso magiah awak balanjo. Nah. Sudah tu alai, wa taksuwaha izaktasaita. Ko untuak apak-apak tu. Menyediakan tempat tinggal. Ambo dulu, Pak, dek ambo karyawan, ndak bisa maungguakan pitih pambali tanah. Ya kan? Sudah tu ado rumah Perumnas dibuekan dek PT Semen Padang, ya kan? Ndak bisa lo ambo maambiak, bab itu pangkaik randah. Namonyo helper, pembantu. Ya kan? Kemudian meningkat namanya oilman. Bahaso Inggrisnyo kan rancak tu. Tukang minyak kumuah. Ha, itu artinyo. Tukang tuka minyak kumuah. Ya kan? Ha, itu. Jadi, satiok ambo maajukan untuak maambiak Perumnas, ndak dapek, pangkek ran. Ha, nan kalimo, nan lah tahap limo Perumnas tu, ditolong ambo dek Allah. Baa caronyo, indak pangkek tinggi kutiko tu lai, banyak anak. Sia nan banyak anaknyo, buliah dapek rumah. Anak ambo lah ampek. Ka lahia nan kalimo lai. Iya kan? Ah, dapek lah ambo rumah. Rumah tu namonyo rumah BTN, bangunan tidak normal. Ya kan? Karano sadonyo ketek. Tapi ndak baa doh, ndak mangontrak awak tiok tahun lai. Ya kan? Ha. Bagi pasangan muda yang baru nikah, tingga se di PMI lu. Pondok Mertua Indah. Ah, baikolah takumpua pitih saketek-saketek, ambiak rumah kok di Pamulang. Ha. Pamulang tu bang ko Pamulang namonyo. Tando suami lai suko Pulang. Pulang. Kan? Ini. Awak di rantau kan ndak paralu rumah gadang tu. Labiah-labiah urang mambuek rumah gadang ko batingkek lo. Umua 60-an ndak talok ka ateh tu. Lutuik sakik. Kalau ado apak-apak urang Malingka ko lah talanjur mambuek rumah tingkek tigo, iya kan? Ah, itu pasti ndak talok naiak lai kalau umua lah 67, 68. Ah, jua se rumah tu, tu buek rumah ketek, pitih nan balabiah tu, agiahan ka rumah tahfiz. Iya kan, ka pambangunan panti asuhan anak ya, diambiak se rumah ketek, ciek, iya kan, atau nasi dipasan se jo Grab taruih. Tu dibali sapu panjang ciek, awak manyapu se dari kurisi. Sabab anak jo minantu nyo lah buek rumah lo, awak lah pulang pokok. Ya kan? Urang buek rumah batingkek ko, kan inyo dek mudo. Dek mudo, indak takana dinyo ka gaek. Iya kan? Nan banyak di ateh rumah batingkek tu sarang lawah lah tu. Iyo, bapak-bapak ini. Iya kan? Ha, itu. Atau mubazir. Ha. Kemudian, supayo iduik awak ko bahemat, ya kan? Ah, ibu-ibu mambuek samba suami isteri, jan dimakan, cium sajo. Lah masuak aromanyo ka iduang, suok sajo nasi lah. Kalau tatiru dek awak itu, kan ndak bara nak biaya iduik tu. Tapi itu namonyo sampilik kayang. Ka salero awak, awak kikir juga jangan. Kenapa? Setelah kita sakit, selera nggak ada lagi. Ketika kita sehat, makanlah, minumlah, tapi jangan berlebihan. Nah, sudah tu lai, wala tadribil wajhahu. Kalau berang apak ka bini, jan ditampa. Ha, tadi lah ambo tunjuakan, pai se kalua ka teras, dukuang anak. Indak jo lapeh ati ko lah doh. Ha, kan awak sadang duduak tu, bao lalok. Indak jo turun berang tu lah doh. Ha, pai kamar mandi lai, bauduak. Ya kan? Sudah bauduak, salat duo. Insya Allah, Pak, kalau lah bauduak, lah salat, itu kemarahan itu akan hilang. Kenapa? Jiwa telah terhubung kembali dengan Allah. Ah, kecek ati awak, sadang Allah lai pangampun. Apolah iyo ambo dak ka mamaafkan isteri ambo, ibu dari anak-anak ambo. Inyo nan mamotivasi ambo untuak basamangaik bakarajo. Nah, ati tu reda baliak. Ya kan? Atau masih kesal sudah tu, alah lalok se di kamar sabalah. Pi jan dikunci pintu. Ah, jan disangkuikan kunci sinan. Kalau lah anu ati beko, ari ujan malam tu. Ati awak lah taduak. Ya kan, ndak berang, dicigok se di lubang kunci. Awak tingga pindah se ka sabalah lah. Ah, tu alah lalok se di lakangnyo. Ya kan? Ini bapak-bapak, iya kan? Ambo bitu dulu. Ibu tu berangnyo ka ambo, ambo haniang se ndak ambo jawek. Habis ko sore-sore tibo di lakang. Da, maoh se den yo da. Lah talonsong se muncuang den ka uda cako. Ambo mambaliak, ambo cium se lai. Ini bab. Kadianyo nyo bini awak mah. Ah, sampai anak limo. Ya kan? Kalau pambangih lo awak, ndak jadi anak limo. Lah, itulah tangguang jawab apak ka urang rumah. Mudah-mudahan jan diabaikan. Partama, agiahnyo makan. Kalau lah ado rasaki, cari tampek tingga. Jan mautang-utang barang nan tak paguno sabalun ado tampek tingga. Buliah nanti tingga mandidik anak sajo lai. Anak-anak awak kalau ndak pandidikan kini tingganyo di urang lain. Tu nan ka kito pikian. Ya kan? Jadi, harus dengan sabar menghadapi cobaan rumah tangga ini. Nah, kalau kami, kewajiban kami, Ustaz, ka suami kami. Nan partamo, ndak maagiah nafkah, indak mambantu gai tu. In nazara ilaiha syarrathu. Kalau ibu memandang kepada suami ibu, sanang hati. Jadi artinya, ibu-ibu, kerja pertama untuk kewajiban yang dibayarkan kepada suaminya, menyenangkan hatinya. Laki-laki ko ndak bara na beda jo baruak Piaman ko dah, Bu. Iyo, tamasuak ambo ndak apak-apak ko sajo. Ado ndak di baruak Piaman nan tinggi karambia dinyo? Ndak ado doh, Pak, satinggi-tinggi karambia, nyo ruruik buahnyo tu sajo. Bia nan masak, bia nan mudo. Karano urang nan punyo baruak tu pandai. Pagi-pagi nyo agiah Supradin talua. Tangah hari nyo uruik jo minyak GPU. Ya kan? Sore beko nyo agiah lo karak babiak nan batanak jo tungku tu. Tu lamak nah di baruak tu. Ya kan? Ah, jadi kami laki-laki ko ndak bara bedanyo jo itu tu. Sapandai. Ya kan? Ini. Contoh, suami ibu pergi keluar daerah. Ya kan? Nyo bali kain meteran. Sabananyo kain tu rancak, tapi dek restan lah lamo ndak tajua dek urang. Hanyo jua agak murah. Kain tu rancaknyo. Tapi dek lah katinggalan mode, tibo di rumah. "Bu, ko uda bali kain sinan, di Kalimantan Barat, Kalimantan Timur, di Samarinda," cek. Dicaliak dek awak, satalah bungkuih, dak katuju dek awak. Lah tingga modenyo dari Tanah Abang, warnanyo norak lo. Tapi supayo ati suami ko sanang, "Da, uda pandai bana mamiliah ragi. Indak ado tetangga makai kain sarupo iko lah." Ah, lantas kain ko dijaik. Dipakai arisan, dipakai wirid pangajian, dipakai basiang laman. Ah, kecek suami ko, "Ndeh, gadang bana ati bini den, balian kain ko hanyo pakai taruih." Padahal dalam ati awak, mangko den pakai taruih kalera, supayo nak capek caiak. Ndak dalam ati awak. Ndak dikaluaan. Dalam ati. Mangko ambo pakai kain ko supayo capek caiak, cabiak. Tapi ati suami sanang. Nah, itu nan partamo. Nan kaduo, ibu-ibu muda ko, kan gadang puaso Senin Kamih tu pahalonyo. Tapi ibu minta izin dulu ka suami ka puaso Senin Kamih tu, suami ibu mudo lo, umua 40. Minta izin dulu. Antah nyo pulang tangah ari ko, inyo ingin bagaul jo awak. Awak puaso lah itu sakeceknyo. Baa mangko galak, Ibu? Kan iyo nan ambo kecek. Jadi, kalau ingin puasa Senin Kamis, ibu-ibu muda ini minta izin kepada suami. Nah, lah duo. Yang ketiga, ke pengajian seperti sekarang ini. Kan rancak karajo awak ko. Pai mahadiri pengajian, batamu, basilaturahmi, awak nan babeda tampek di Jakarta, bakumpua siko. Hidup rasanya kembali bahasa kampung kita. Iya kan? Rancak. Tapi harus minta izin ka suami. Ado pangajian kini, Da. Iya kan? Di gedung masyarakat Balingka, ambo ka pai, mohon izin dari Uda. Pailah, Diak. Tapi kalau nyo larang, jan. Nyo ado acara lain. Awak ka pai ka sinan, nan jan pai lo lai. Beko samalam iko bagabuang jo kaluarga Koto Tuo, gitu. Ya kan? Ndak pai, ah, begitu mematuhi suami itu. Bukan memberi biaya. Tapi kabatulan ibu guru, ibu dapek tunjangan sertifikat, tunjangan sertifikasi, balanjo suntua dari suami, dibantu, tu ndak baa. Tapi ndak kewajiban. Mambantu malapangi suami, sadang urang lain lai dilapangi. Ado ndak ibu-ibu nan hadir ko nan guru? Deh, basyukurlah, Bu. Caliak deh, Bu, urang tani nan mancabuik baniah, mananam jaguang di kampuang. Iya kan? Basisiak tulang kariang no. Payah se laki no mambalian hand body. Nan baunnyo tatap bau musang takajuik. Ha, ini bapak-bapak, ibu. Ndak ado perubahan. Ha. Ah, kalau jadi guru, awak pulang pai barasiah, bisa babadak, bisa balipstik. Salain gaji, dapek lo tunjangan sertifikasi. Ambo samaso masih aktif karajo, Bu. Jadi, ambo di pembinaan mental terakhir. Iya kan? Jadi, ambo kapalo konseling rohani. Mako, karyawan Semen Padang tu ka nikah, Pak, harus mambawa calonnyo ko ka kantua ambo, diagiah nasihat. Ado sakali 14 pasang sakali datang. Kan rancak tu. Awak sakali mangecek, tanasehati ampek baleh. A nan ampek baleh pasang tu, 10 guru sabininyo. Guru, kalian pandai mancari bini, bang, ko guru, ko se calon kalian, ko. Katonyo guru ko barasiah, Pak. Kama pai barasiah. Labiah-labiahnyo pakai baju lapang, auratnyo tatutup, jilbabnyo panjang, ndak nampak bantuak tubuahnyo. Dia kan pandai memelihara dirinya. Nan kaduo, Pak, guru ko banyak barasil mandidik anak. Ki Hajar Dewantara, ibunya guru. Muhammad Atta, ibunya guru. Banyak lagi contoh-contoh lain. Nan katigo, Pak, nyo dapek tunjangan sertifikasi, makonyo SK-nyo mudah digadaian di bank. Ado lo pantunnyo ninyo. Kalumbuak jo Balai Baru, sasimpang jalan ka Kuranji, ka kida jalan ka Steba. Bialah agak gapuak asa lai guru, abih bulan manarimo gaji, dapek mangredit oto Avanza. Kan iyo tu. Nah, ini. Jadi, kalau ado guru baoto baru tu kredit tu. Ado nan ka bali kontan tu. Ah, sampik jalannyo. Ya kan? Lai sehat, ibu-ibu? Alhamdulillah. Ya kan? Jadi, ambo ingin manyampaikan itu, yo, karano nampak di ambo jamaah ko nan mudo-mudo. Ambo ikut sedih kalau orang itu pisah. Kenapa? Laki-laki perempuan sekarangnyo sudah 1 banding 8. Lapan padusi, ciek laki-laki. Kama dicari lakinyo nan tujuah lai? Cubo bayangkan, alun nan ka mati laki. Ya kan? Ha. Ibu-ibu, lai namuah malapeh suami babini ciek lai? Ha, indak lah. Apa nasib padusi nan alun balaki? Ya kan? Ha. Urang sarupo ambo ko kamatian bini, indak lah amuah bini lai. Padahal banyak juo urang amuah ko mah. Tapi ambo indak talok lai. Hah? Jadi, saya berharap begitu, karena ananda banyak sapangkek anak ambo. Mungkin lahia 79, 78, 80, 81, 82, 82, mungkin ado nan tahun 90. Ha, tahun 2000. Iya kan? Tahun 2000 kan lah 23 umurnyo tu. Ha, kok dipalakian sajak umur 15 lah tujuah anak tu. Iya kan? Iya kan? Tu kok malu ambo babini lai, malu ambo. Pinta balo pangana ambo 2 hari ko antah. Nyo ati manusia ko dibaliak-baliak dek Allah. Ya muqallibal qulub, wahai yang membolak-bolak ati. Ya kan? Ha, tu. Jadi, ndak bisa lah dipicayo nah. Ya kan? Ya kan? Harus diperhitungkan secara matang. Makanya, anak-anakku yang sedang berbahagia dengan suami, jagalah kebahagiaan itu. Ya kan? Sampai kita jadi kakek nenek. Buliah ambo bacarito, cek? Kutiko anak ambo di SMP, di Sanawiyah, di Diniyah Putri, kan ambo mudo tu. Ari Akek nyo pulang, libur. Ah, pailah maraton jo ambo dari Bukik Putuih ka Aia Manih. Bukik Putuih tu ampia dari Taluak Bayua lai, sangkek tu kami tingga di rumah kontrak. Tibo di Bukik Aia Manih, babali nasi rameh. Lai takana nasi rameh? Ah, lai. Ah, nan tigo bungkuih nasi tu dimakan barampek jo anak. Ah, iyo. Ah, dari jauah lalu urang, sarawa treningnyo baguluang. Ombak di Pantai Aia Manih tu kan aluih-aluih. Tapi indak putuih-putuih. Ah, kaki sarawa treningnyo baguluang, kemudian tangannyo nan sabalah kalua, mamacik sapatu masiang-masiang. Nan sabalah ka dalam basilang tu. Suami istri. Galak-galak sapanjang jalan. Lah dakek ambo, tagalak lah ambo mancaliak. Bab itu, pasang tu ndak bagigi kaduonyo. Ainyo lo nan manyapo ambo dulu. Ha, ko Ustaz Ristawardi kan? Iyo, Pak. Ambo mandanga ustaz taruih mangaji di subarang muaro, di Kampuang Batu. Tapi ambo ndak ka masajik doh, kaki ambo sakik. Ambo duduak dakek pintu rumah ambo, musajik di muko itu. Jadi nampak dek ambo dari pintu rumah ambo ka pintu musajik, ustaz. Ya kan? Ambo tanyo ka baliau, "Lah bara umua Apak?" "Lah 92 tahun." "Ibu?" "Ibu 79." Mereka masih kuat berjalan dan katanya matanya masih bisa membaca Al-Quran tanpa kacamata. Yang saya tanyakan kepada ananda, mereka berbimbingan tangan, tangannyo baitu jalan, nan di lua macik sipatunyo galak-galak baduo. Apakah mereka mengulang cinta yang tertunda? Ataukah mereka itu sedang kasmaran? Tidak, itu namanya rahmah. Kalau kita baru nikah, sakinah. Lah baranak-ranak, mawaddah. Lah gaek-gaek, lah ibonyo jo lakinyo tu. Ibu nan gaek ko lah ibo ka laki. Iya kan? Apak-apak nan lah gaek lah ibo ka bini. Ndak sayang lah doh, Pak, tapi ibo. Coba lihat, istrinya pergi umrah dengan dia, tapi sudah stroke. Nyo garabakan dek lakinyo tu sapanjang jalan di tampek sa'i. Ah, itu rahmah. Kalau sayang, ah, nan ka disayang urang gaek tu lai. Sadonyo lah tulang se. Kok diagiahnyo badak lah tingga dikarinyuik mukonyo tu se badak lah. Tapi rahmah. Saya harapkan ananda begitu. Ya kan? Ndak rancak awak pisah-pisah, balaki lo baliak pisah lo, balaki baliak pisah lo. Itu namonyo awak induak puyuah. Kalau nan jantan tu apak ayam. Hindarkanlah itu, mudah-mudahan Allah memberkahi kita. Itulah tausiah kita. Saya doakan jamaah keluarga besar Belingka selalu solid, baik yang berada di rantau maupun yang di kampung. Lai pulang rayo patang ko? Alhamdulillah. Kampuang awak, pulang basamo, yo. Yo tu rancak bana. Di kampuang awak ko sanduak nasi gadang. Ya kan? Ari dingin, kuliner banyak. Artinyo pulang kampuang tu. Kami lai pulang lo sadonyo, anak-anak bakumpua sadonyo. Kecuali nan tak pulang ibu tu lai. Lah 30 tahun kok pulangnyo nyo sakali rayo kan ndak baa. 3 tahun, kan. Tapi ndak bisa diarok lai. Urang mati ternyata baik sekali alam barzah itu. Ndak ada tercinta pulang, walaupun hartanya masih ada. Itulah urang meninggal. Kalau ado nan salah, Bapak Ibu, anak kamanakan ambo nan datang pado siang kini, tu salah samato dari ambo. Nan bana dari Allah. Kalau salah ambo ka apak-apak, ka ibu-ibu, ambo mohon maaf nan sagadang-gadangnyo. Salah ka Allah, ambo minta ampun. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.